Live report. Idol Dennis, please come in. Agdagot sa 10 milyon na pesos, gusto ang milyon na pesos, weekend pupito, gusto na pesos, iti ko dyan nga tulong, ngayon pa iti provincial government of Ilocos Norte, kaditi Manalon, mangalak pakiraman ng pa iti barangay ranger officers, iti Ilocos Norte. Paganda ito iti programa si Provincial Agriculture Office, Sustainable Development Center, Governor SDC, County Environment and Natural Resources Office, Governor Enro, nabuan, maumabot ti 3 milyon na gasot at 80 pesos itinaypay ang fuel subsidy iti kada 110 nga Manalon nanaypayan ti 20 ket 20 alitro ti krudo intong galmayta 20 ket magunglumet iti mangalak tinaypayan iti 40 nga litro intong galagunglo ken 3,000 nga pesos ti valor ang krudo itinaypay intong galamay sa kada 1,000 ket 4 nga Manalon nga mula iti tabako malaking direto Lipayan pay, hindi agricultural inputs, mapakibilangan ti 3 nga hand tractors, 8 gasot ket 50 nga sakot ti organic nga abono, isang gasot nga pidasi ti drying seeds, uno drying nets, uno ti pagbilagan ken 7 nga plastic cooler nga agdawat ti 8 milyon pesos intonggal 5 adagiti yang membro iti barangay rangers officer Nepayan pa iti 80 ket 4,000 nga pesos na tulong kadakwada maragsakan dito po iti inisyatibo iti CGIN iti Pendaulo ni Governor Arneta Marcos kenti Vice Governor Macho Marcos Manotog para palang hotel nga panawan iti krisis mangnamnama iti CGIN ang makaalay-ay iti tinarigit ti panagdag kada ito nga Manalon ken duwa pa ay sektor iti probinsya ti Ilocos Norte tabisan doon ng Marikna iti panagmato iti presyo iti petroleum product. Idol Den Salipio Tatak ISN.